Hey, good morning. Nyob zoo sawv ntxov cov phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm tam sim no nws yog pes tsawg moos lawm ne yog, nws yog 10 moos tso 16 nas this na, 10 moos tso 16 nas this hnub Friday, vas thib 14 lub 4 hlis ntub. Ok, hnub no kuj yog hnub xuv thaib uas kuv yuav tuaj uas txuas kuv cov txiv cuab thoj no. Yog hnub xuv thaib txawm kuv txuas tas li cas los kuv yuav li ntawd lawm xwb. Rau qhov tias nws pib hlav lawm ces koj ua tsis tau lawm, koj ua lawm ces nws tsis success lawm na, nws tsis ciaj lawm na, ok. Mas yog li ntawd, hnub no yog hnub xuv thaib uas kuv yuav txuas, hnub no kuv try my best, tej zaum kuv tseg li ib ob tsob ntawm no xwb, txuas mus ib ob tsob ntxiv ho no lub no xwb ces kuv yuav mus txuas rau lub puag nram ub lawm. Ces kuv show me me rau nej hais tias vib thi txuas zoo li cas, rau qhov tias kuv tsis muaj tus cameraman los thaij na ces kuv ho tsis npaj cov khawb uas pas kos tuaj uas thaij thiab ces kuv muab tso li no tab sis mas kom nej muaj idea tias yog ua li cas xwb, ok li ntawd na. Ok, thaum koj txiav na, thaum koj txiav kuv siv rab tools, rab kaw no na. Rab kaw no yog rab uas ntse ntse kawg nkaus li thiab nws yuav tsum xab ab, nws yuav tsum clean, nws yuav tsum sanitize kom txhob muaj phab nyaj na. Ok, ces rab no yog rab riam grafting knife. Tib yam nkaus rab grafting knife no mas tsum ntse ntse xwb no, koj hlais plaub hau los yeej txiav tau plaub hau tu li os. Ok, rab no ntse npaum li ntawd na. Ces rab no mas yog grafting tool, ces kuv tsuas muaj rab txiav no, rab no mas yog rab los mus tshib los mus txiav na. Ok, look like that. Ok, alright. Ok, so this do, and then kuv muaj daim cov tape uas kuv siv los mus khi, thaum kuv txuas tas ces kuv muab khi ruaj ruaj rau kom nws txhob dim pa, txhob muaj cua nkag rau hauv na, ces nws thiaj li tsis tuag na. Ces cov no yog cov uas graft, pruning sealer los yog tias grafting sealer. Koj muab nws, thaum koj kev tas ces yog txhob pub kom dim pa ces koj tau muab nws los rau. Ok, ces thaum no yog thaum kuv txiav tau tus ceg no, tus no mas tus loj no mas kuv muab nws txiav tawm. Ces tus uas kuv yuav txuas yog tus no na, tus no ces nws tab tom, cov no mas cov very successful ntawd, koj txuas cov no ces kuv muab nws phua me me hauv no nej pom, kuv muab riam phua me me qhov no na, qhov no nej pom qhov kab no ces yog kab riam phua. Ho tus uas kuv yuav coj los mus tso rau, ces kuv twb ua tau nws lawm thiab. Tus saum tus no ces yog tus uas tus xais, lawv hu xais no los yog yav saum no ces yog yav txiv, yav kuv tuav no ces yav zoo na, yav txiv txiv qab qab lawm os. Ces nej pom tias kuv muab hlais tib yam nkaus nws kom nws mus tib seem li no ces phua nruab nrab tib yam nkaus li no na. Ces thaum kuv muab ua tiav li no ces kuv coj nws los mus dhos rau qhov no ces muab qhov sib, qhov phua ntawd no, qhov phua ntawd coj los mus sib ntxig kom nws sib dhos na. Ok, ces nws dhos li no yog. Thaum nws dhos li no lawm no ces koj tsum tau make sure tias koj tsum tau xyuas kom nws line up nws qhov uas, qhov tawv, qhov tawv ntawm no kom nws sib sib txig na, qhov tawv sab nraum daim tawv ntoo os, tsis yog cov uas txha ntoo na, cov ob daim tawv ntoo kom nws sib sib txig li no, zoo zoo li no ces koj mus muab txoj ntaub ribbon ntawd coj los mus pav ruaj ruaj rau zoo li no xwb mas thaum koj ua tas ces nws zoo li no na. Koj muab pav ruaj ruaj ces zoo li no. Ok, ces thaum no yog thaum koj muab pav ruaj ruaj ces nws tiav li no xwb. Ces thaum zoo no tas ces koj mam li muab xim coj los mus tham ces ib pliag kuv mam show nej dua ntxiv.